saben que costó mucho este viaje. ¿Cómo va a ser? Bueno, costó mucho. Todos los años laburamos muchísimo porque y por ahí la gente no ve todo lo que laburamos. Dejamos muchas cosas, yo dejo a mi familia siempre, por ejemplo. Estoy todo el día en hip hop y por ahí eso me pesa a mí particularmente. Le dejo a Mati, a Vale, a Celi y pongo todo de mí en el gimnasio siempre. Y a veces la gente nos hace sentir como este año, no todo, pero hay gente en particular que nos hace sentir que por ahí nosotros somos como comerciales. Y la verdad que laburamos muchísimo, ponemos cosas de donde no tenemos para lograr ese viaje. Laburamos todo el año. Y por ahí la gente, no sé, por ahí los chicos, hay alumnos que... Tenemos gente que viene hace muchos años, muchísimos, que nos sigue desde el 2008. Sí, nosotros hace 5 años, en nuestro 5.º año,